Velkomin í svefnherbergið. Þetta er nú frekar stórt svefnherbergi fyrir tvær manneskjur. Par. Stórt king room. Það er að setja það, þess að hafa svona saman eins og við gerum. Eða splitta því í tvennt. Við skulum sýna það á myndum síðar. Feikinn og skápapláss. Mjög djúft. Nóa plássi hérna. Og heitirinn eftir líka. Og þess að skúffur hérna til dæmis. Þetta módel. Fullt af plássi. Nú það er þetta stjórnað til ljósi með lömpunum hérna. Báðum inn. Það er allt slökkt. Þetta er kveikt. Þetta er kveikt. Stjórnaðs alfarið eins og þú vilt. Nú það eru þessi fína hilla hérna. Með 13 tommi eða 14 tommi sjónvarpi, ég er ekki viss hvort það er. Og DFT-spilari í góðu standi. Og svo erum við hérna blackout gardínur. Þannig að sumri til þá er ekkert að sjá neitt í herberginu, það er bara dimma. Þetta er mjög vel. Nú svo er hérna, útsýni hér er bara út í garð og út á svalir. Sem eru frekar stórar, þetta er náttúrulega jarðhæð. Það er allt sumt, svo náttúrulega bara gott hérna hafa. Óhrinna dögi tilbúið. Takk fyrir. Bless. Hérna er hliðin á svefnherberginu. Erum við sérstum með baðherbergi. Það kemur strax eftir bara. Og ég byrja bara því sem er mikilvægast. Stórt og rúmgott baðkar. Þetta er bara, ég er nú stór maður. Þetta er bara rosalega kósí. Mjög djúft og nóg pláss í því. Nú, það kemur aðeins nær hérna. Það var svona áfæstu sturtuhaus hérna. Þetta stilla hann sérstaklega. Svo er þetta sturtu, hún er ekki notað þetta hinga til, en þetta er þetta staðarallan einhvern veginn. Og svo er þetta sem draga þennan sturtuhaus út og nota hann sér. Og svo alltaf bara vinda upp bað. Tósa þessi ekki eftir þetta bað, en það er lítil fór. Þetta er alveg aðeinslegt baðkar. Eftir að sakna þess mikið. Ok. Og þetta er bara venjulega svona aðstaða fyrir hreingerningar og svona. Og svo erum við hérna með ryksugu fyrir íbúðina, hreingerningarefni og svona. Þetta fylgir allt. Þá hreingerningarefni sé ekki stórt atrið en ryksugan getur verið það. Komið þeim aðeins. Og þar að við gerum við með hérna kústa, sópa, moppa, allt saman sem þarf til. Það er hérna. Bitu, ok. Svona. Og hérna, nóg pláss líka fyrir snyrtivörur og annað slíkt. Nýtist ekki allt en þetta er feiki nóg. Það er baðherbergið. Það er ekki risavaxið en mjög kósí. Og kósí, þetta er náttúrulega bara er það sem þarf. Ok, svo þegar baðherbergið og svefnherbergið er búið. Það er inngangur hérna líka. Það var bara smá gangurinn inn í stofu, segja. Það er smá gágrinn inn í stofu. Mataborð og þrjú fjögur seti. Sófaset, tveggjaseta og þriggjaseta. Og borðstofu, eða sófaborð. Þú gluggi hérna sem snýst nýr út í garð. Þetta er svona. Ég held að þessi 20 tammur flatskjár. Eða hann er ekki mjög flatur en hann er samt þarna uppi. Snyrtilegur. Það er nóg að geymsluplási hér. Og svo er sjónvarp, nei hérna eldhúsi bara inn á þessu. Inn á eldhúsinu, inn á stofunni. Það eru örbyggjarnir hérna. Stór og fínn ískapur. Lítil og pinn uppdatavél. Og aftur nóg skápapláss. Þetta er allt komt hjá okkur. Og það fylgir allt náttúrulega. Það fylgir glösin og einhverju svona nokkur pottar og pönnur. Þetta er bara allt sem við notum, allt sem þið þurfið. Það getum við fengið. Allt sem við eigum skiljum við eftir hérna í raun og veru. Nefna fötin okkur. They don't take.
þetta er hopp, mjög fyrir hopp og svona hérna sjö mýra þetta er hérna ekki svona hellur heldur hittótið og vasketill, kaffikanna eggja eitthvað og ristafill svo eru þessi svalirnar hérna og það er hægt að ganga hérna inn af, úr garðinum Það er fyrir skipta Við skoðum það kannski betra ljósi